tervist , head Objektiivi vaatajad , lugejad ja sõbrad täna on taas põhjust istuda siin Objektiivi stuudios Jüri Kotšineviga , sest temalt on välja tulnud uus raamat Eesti militaaraadel . meid vaatab siit taustalt jalaväekindral ja kindraladjutant Krahv-Karl Wilhelm von Toll . see on nüüd sinu viimane teos ja siin sa käsitled kuskil üle viitekümmend Eesti militaaraadli näidist ja , ja suurepärast isikut Eesti ajaloost , baltisakslased peamiselt tere, . tere-tere kõigile ja meil on siin juba traditsiooniks kujunenud niisugune illustratsioon ja me oleme nagu vanasti fotoateljees oli , kus oli näokohal auk ja me võisime ennast võõraste sulgedega ehtida , et küll on vahva vaadata niisugust asja . aga no see on nali muidugi ja see on mu viimane hetkeliidmune raamat Eesti Militaaraadel , mis on nüüd väike kokkuvõte ja ühtlasi ka spikker sellisest suurest teemast nagu baltisaksa jälg Eestis , tegelikult see on nüüd laiem teema . aga kuna see oli nüüd üle tüki aja jällegi kirjastuse tellimus minu käest , mitte minu enda idee , siis olla selles rollis , et täita tellimust , päris huvitav olla autorina ka . aga muidugi mida , mida siin kohe tuleb ära märkida , et üle viiekümne persooni kes on olnud Eestiga seotud ajalooliselt , noh nii Eesti kui Liivimaaga , ma ei hakanud seda nii ristluse mõttes nimetasin ikkagi Eestimaad , pidades silmas siis seda Eestimaad , mis tekkis aastal kaheksateist , üheksateist , kui oli kindlalguverner , asendus kindlalkomissariaadiga ja , ja see on see postkaeg , kus liidetakse siis Liivimaa Eestimaaga , et see on siis nagu tänapäeva Eesti pilgu läbi ja need viiskümmend kolm või viiskümmend neli tuntumat baltisakslast olid siis Eestiga seotud militaarhistokraatia tuntumad esindajad ja ega seal naljalt allapoole polkovniku ei ole ma kedagi ära toonud , sest muidu oleks läinud see asi liiga keeruliseks . ligi kuussada perekonda ja noh , tolleks ajaks juba oli paljud baltisakslased ka tsiviilametiga saanud tuntuks . ma pean silmas siin kahekümnenda sajandi algust , aga ikkagi omal ajal oli ju selline käibefraas Peterburis . et kui te tahate Vene impeeriumi sõja ja administratiivpealinnas haihtuda massi hulka , kandke mundrit , ühesõnaga mundri kandmine teatud klassi , kõrgklassi esindaja mehele vähemalt aasta või kaks , et sa pärast erru läinuna saad seda mundrit kanda , oli obligatoorne . no kas või juba sellepärast , et äh, sinuga pallil keegi tantsiks hea meelega . Partikulaarses ehk tsiviilrõivastuses , tsiviilmundris sa ei olnud inimene . see oli aeg vaatamata Peeter Kolmanda aadli reformidele , eriti Katariina Suure aadli armukirjalõigusaadikud olid vabastatud teenistusest kuni Paul jälle viis kohustusliku teenistuse , siis oli see siiski selline loomulik vajadus ja tarve teenida ja äh, mundrid pandi selga hea meelega . aga muidugi , kui nüüd vaadata , siis seda just nimelt militaaraadlit , siis selge on see , et peale Peeter Suure Eestimaa vallutamist ja Liivimaa vallutamist tuhat seitsesada kümme , Põhjasõda jätkus veel üksteist aastat , ta sai endale nii-öelda kodustatud välismaalased ja need olid baltisakslased põhimõtteliselt . ja kuna ta tahtis oma riiki kaasajastada , europiseerida , siis kulus tal marjaks ära selline puht euroopalik aadelkond ja keda ta hakkas soosima kohe , kui akordants kirjutati Harku mõisasjale tuhat seitsesada kümme ja eilsest vangist võis saada eh, homne liitlane ja palgaline nagu siin juhtus nii mõnegi baltisakslasega , kes teenisid , noh kui teenisid kõik Rootsi kuningad , Karl Kaheteistkümnendad , nagu nende esiisad teenisid Rootsi kuningad Karl üheteistkümnendat ja kümnendat ja alates kuningas Eerik-Kojast , eks ju . Liivi sõja aeg , kui tuli siia Rootsi võim ja mitte midagi ei olnud selles imelikku , sellepärast et oli muidugi ka neid nagu kindral , kes saksa soost Rootsi ohvitserina läks Peetri poole üle enne Narva lahingut tuhat seitsesada , aga enamus siiski sattus kas siis sõjavangina või sõjas mitte osalunu aadlilipu juhina Vene võimu alla ja sellest hetkest hakkas nõndanimetatud Saksa invasioon . Vene kõrgemasse võimuladikusse ehk siis tuhat seitsesada kolm asutatud uude pealinna ja see invasioon jätkus nii peale Peetrit tema abikaasa regendi . Katariina Esimese ajal kui ka tema järglaste Peeter Teise ja nii edasi , naistevalitsus , eks ju , Anna Ivanovna , eks ju , peale seda Peetri tütar Katariina Esimesega , Jüri Sovjeta Esimene , sakslaste rada Venemaale oli sisse tallatud ja esimesed viiulid mängisid muidugi siit mitte emamaasakslased , vaid oma Balti provintside Liivimaa , Eestimaa , Kuuramaa , no loomulikult ka Saaremaa ja äh, äh, Liivimaa aadlikud , sest need olid ju üheksakümmend protsenti . Saksa päritolu , välja arvatud mõned erandid nagu siiversid näiteks , Taani päritolu , kes Rootsi kuningate ajal tulid Eestisse ja asutasid siin oma mõisad . või siis no , no na natuke vähem oli siis tatari aristokraatiat nagu , kes Liivi sõjale jäid Eestisse ja nüüd võ võttes selle Balti , Balti invasiooni no piltlikult öeldes invasiooni vaatluse alla on , omakorda sellest seltskonnast üheksakümmend protsenti just mundrikandide sõjaväelasi , mundrikandide sõjaväelasi , sest et kui omal ajal tuli Kotzebu , Friedrich Kotzebu siia Eestisse ja Paul Esimese ajal matrikuleeriti ta , eestlased , Eesti rüütelkond ei võtnud teda vastu ja Paul , keiser Paul oli sunnitud ta immatrikuleerima Peterburi kumbermangu aadli matriklitesse , siis juba tema järeltulijad , kellest siin on vist ka ühest juttu , kannavad loomulikult mundrit ja see on see mundrikandja ja saksa jälje tahk , mis oli esindatud loomulikult kõige võimsamal , karismaatilisemal ja uhkemal kujul , see on siis ja sealt ka selline pealkiri , et noh , Eestiga seotud , peetakse silmas muidugi seda Eestit , mis on juba nagu Liivimaa , Eestimaa kokku liidetud , nagu ma ütlesin üheksateistkümnes aasta eelmine sajand . sellest siis selline pealkiri sa oled maininud oma raamatust Suvorovist ja ka selles repliigis praegu , mis siin kõlas , jäi välja ideed Venemaal aristokraati ootas vähemalt kuni üheksateistkümnenda sajandi alguseni ees alati militaarteenistus . see oli auasi , kui keegi ei olnud militaarteenistuses käinud , siis vaadati tema peale viltu ja isegi , kui mehe tervis oli suhteliselt nigel , nagu Suvorovi tervis tegelikult lapsepõlves oli , siis sõjaväkke ta läks ja , ja üritas seal hakkama saada teenistuses , aga kui oli just nimelt Balti perekondades selline traditsioon , et poisid läksid sõjaväeteenistusse ja pidid seda oma auasjaks ? ta oli väga levinud , sellepärast et kui sa vaatad nende persoonide elulugusid , siis kusjuures seal oli ju mitte ainult noorte meeste või noh , sisuliselt siis laste kuigi tollel ajal veel laps kui laps ei olnud eraldi vaesus , oli nagu ikkagi väike suur inimene , oli toetus ka perekondade poolt , sest väga paljud isad panid ju neid kasutades oma tutvusi , siis no juba seal Aleksander Esimese ajal või , või üheksateistkümnenda sajandi lõpupoole , panid rügementi kirja ja , ja , ja peeti väga vajalikuks teha karjääri ja sõjaväelist karjääri , sellepärast et noh , mõisas võid ju olla nagu Barclay , et oli , kes sai ju ühe mõisa sõjaliste teenetest keiser Aleksandrilt , eks ju , naabruses abikaasalt päritud mõis , eks ju , no palju ta seal siis koha peal oli tegelikult või ? pidevalt sõjakäikudes , nii et see materiaalne kindlustatus ei olnud nüüd kindlasti see faktor , mis pani mehi mudrid kandma . aga noh , ütleme nii , teha karjääri sõjalist , et hiljem minna erru ja teha ka hiilgavat tsiviilkarjääri , nii . see loomulikult võis olla ka pragmaatilistel baltisakslastel , noh , ma ei taha nende sellist õilsust küll vähendada , aga võis olla ka üks stiimul , baltisakslastel eriti , sest et emamaal , Saksamaal neil eriti head mainet ei olnud , korporatiivsed rüütelkonnad olid emamaa Saksamaale küllaltki kõrgid ja neil oli paha maine , mida ma kuulsin ka enda vana onu käest kes kolmekümne üheksandal siis Eestist Waterlandi sõitis ja Saksa riik võttis nüüd väga hästi vastu , aga Saksa elanikkond , ma ei räägi , kus nad alguses pidid olema , vaid tema oma sakslased vaatas nii et kui kõrki korporatiivset seltskonda ja põhimõtteliselt nendel sakslastel oli õigus , nad olid väga kõrgid ja neil oli oma kastalik ühtekuuluvustunne , aga see on jälle ajalooliselt välja kujunenud , see ei tähenda seda , et Balti maade rüütelkond hingas sellist õhku , mis just neist nii ülbed ja arrogantsed tegi , kõik on tingitud ju ajaloolise loolistest reaalsustest lihtsalt see oli niisugune huvitav väike etnos , suhteliselt väike etnos , Balti sakslaskond , millel on muidugi jälle väga palju , millele toetuda , kui me vaatame ju kõiki neid linnasid , ütleme , Riiga või Tallinn või eks ju no Tallinn taanlastel on siin mäng mängida kaasa , aga kõik need Läänemere äärsed , see on saksa linnad , tegelikult see on saksa kultuuriruum , eks ju . ja täpselt sama, sama , samasugune sama kultuuriruum eh, siin mm, Rootsi mm, sisuliselt impeeriumis kuni tuhat seitsesada kümme õitses ja , ja , ja , ja , ja, ja , ja venelased said endale siis Peetri ajal nagu krooni juveeli et saada korraga administratsioon , kes on Lääne-Euroopa tavade kandjad ja kes on sakslased , tervikuna kätte ja hakkasid neid matkima , nii et see ega asjad ei olnud siis ka kaheteistkümnenda aasta Isamaasõjaks Vene kindralstaabi ja sõjaväetöö küll siiski saksagi , sest enamus olid ju neid , hea küll , et Klausevits tuleb vaatlejana või Levin on , Tenningson tuleb Hannoverist , aga need omad kindralid ja töökeel oli saksa keel , õukonna keel ja salongi keel oli prantsuse keel . nii et seda jälge mitte märgata on võimatu ja väga huvitav oleks teada , et kes siin tegutses mitte just kohalikus regioonis , vaid impeeriumi tasemel , jõudes läbi impeeriumit , teenides maailma poliitilisele ja ajaloolisele kaardile ja oma nime sinna kinnistas . ja vot Karl Toll , kes oli siin illustratsiooni keskel meil . selles mõttes iseloomulik Põhja-Eesti rüütelkonda kuuluv suguvõsa ja tema suhted , väga hea diplomaat , nii-öelda salongi diplomaat , tema suhted nii keiser Pauliga , mis olid väga head , sest et ta oli sakslane , ta oli punktuaalne , ta oli kortermeister , teenistuse ohvitser , kaheteistkümnenda aasta Isamaasõda sai ta kätte kortermeister teenistuse polkovnikuna aga kuna tema Gutuusolele ka niivõrd meeldis , siis Gutuusov määras ta ühendatud esimese ja teise ja kolmanda lääne armeede , õigemini esimene ja teise lääne armee ja kolmanda äh, observatsiooniarmee äh, vägede ülemkortermeistriks , mis oli kindralipagunid Nõukogude kaubast ja sisuliselt alustas seda sõda kindral kortermeistrina . ja vot tema m, roll pealahingu ajal näiteks kaheteistkümnenda aasta Progenoo lahingu ajal , kus ta valis koos Benningseniga , väga tunnustatud saksa kindraliga , professionaali just nimelt Bordino lahinguvälja . ja pärast lahingut oli just tema see mees , kes Kutuusevi koostatud aruande lahingust esitas isiklikult Aleksander Esimesele sest et juhtus selline väike äpardus , et liiga vara vallutasid prantslased kõik venelaste positsioonid ja Kultusov ei tahtnud vastutada selle eest , et nad olid valitud nii viletsasti , et mingi nelja-viie tunniga on juba lahing sisuliselt üle võtnud kõik lähtepositsioonid . valetati paari tunni võrra hiljemaks kõik need sündmused ja noh , mis , mis leidsid aset , see on , vallutamine , see on , vallutamine ja ikkagi kui Tuusoo vana Rebane kartis , et ta ju teadis , et Aleksander Esimene on veel suurem Rebane ja veel kavalam ja veel läbinägelikum ja veelgi targem ja igaks juhuks konkreetselt üle andes aruannet pidi ka ülejäänud ise aru andma ja vastama suulistele küsimustele keisrile , selleks saadeti Karl Tolli , nii et Karl Tolli roll aastast tuhat kaheksasada kaksteist Isamaasõjas ja ka Euroopa kampaania kolmteist-neliteist on vaata et üks tuntumaid , kui oleks muidugi olnud Barclay de Tollit , eks ju , keda Šoti juurde ka aadliku , kelle vanaisa alustas teenistust Leedus ja Kovno , Vilno ja sisuliselt Vene militaarlandshaptil uustunuk , aga niivõrd võimekas , et teenib välja sisuliselt kõrgema tipu , mida tolleaegne militaar Vene impeeriumis võis välja teenida , see on sõjaminister . kaheteistkümnenda aasta sõjaminister , rääkimata sellest , et oli jalaväekindral , hiljem nad saavad ju , ta saab ka kindral-feldmarssaliks nagu , eks ju , aga noh , loomulikult kõrgem Barclayst oli Suborov kui generalissimus peale Itaalia sõjakäike ja , ja tõsi , ta ei suutnud eh, halva tervisetõutu nautida kaua , ma räägin nüüd suurusest generalissimuseks olemist . ja äh, aga samas tollal ei olnud ju sõjaministri kohta , nii et Barclay sooritas sellise lennu , millest võis unistada iga baltisakslane , iga Vene väejuht , nii et see oli võimalik ainult tänu sellele , et ta teenis suurt keisririiki kes peab suuri sõdasid . teine hea näide on selles raamatus teda muidugi pole , see on Bagratiun , Bagratiun , Bagratiidide suguvõsa kuni Gruusia kuningriigi ühe neljast kuningriigist valitseja suguvõsa , kes juba kaheteistaastaselt on esitatud vürst Potjomkinile , tollasele Venemaa mitteametlikule valitsejale ja väidetavalt Katariina teise sala isegi lablatatud abikaasale , no ühesõnaga vene suurkujule ja kaheteistaastaselt ja , ja see , kuidas ta tõesti pani oma selga , et olla mundris , kaheteist aastane poisike , ei saa aru et La , et ei ole nüüd see munder , millega ette astuda , see näitas , milline oli tolle aja noorte aadli meeste suundumus , et teha karjääri sõjaväes ja siis ta määratakse seersandiks Kaukaasia Moskvete Revolku ja sealt hakkab tema kõrge tõus ja lend , aga siin on üks väike aga , ei Gruusia pojad , ei baltisakslased ei oleks jõudnud tippu ilma selleta , et nad ei oleks omal ajal tippspetsialistid . kui sa ei ole tippspetsialist , sa jääd kaardiväkke , sa jääd administratsiooni , sind ei edutata , sellepärast et tollal sõdur oli kallis kaup , diviis oli kallis kaup , brigaad oli kallis kaup , rääkimata rügemendist ja pataljonist ja kui sa oled lollpea , no andetu , saamatu . ega sa isegi brigaadi ei juhi . nagu brigaad oli auasteheks , hiljem siis Pauli ajal . Pauli ajal likvideeritud , see on siis Peeter Esimese ühesõnaga no, , brigaad oli see , see on siis kindralmajori ja polkovniku vaheline , no, see ei olnud brigaadikindral , sa isegi seda ei saa , sellepärast need töökohti oli ju küll ja küll neid ametid , kus sa võisid istuda polkovnikuna eluaeg ja , ja või kaardipees istuda , mis ei räägi kaardipea kahjuks loomulikult , aga lihtsalt Katariina ajal kahjuks kaardipeegi oli niivõrd devalveerunud sõjalises plaanis . Katariina ju omamata legitiimset võimu oma valitsuse aastate alguses kuni tuhat seitsesada üheksakümmend kuus , kui ta sureb ja Paul muudkui ootab ja ootab ja ootab ja , ja Katariina pidi ju toetuma alati klassile , et olla kaitstud , kaitstud ka sisepoliitiliselt ja , ja sellepärast need tohutud mööndused aadliklassile tehti , mis kinnistas veelgi , kuna ta oli sakslane siiski nii ee, eelkõige baltisakslastele noh , omad inimesed siiski , omad inimesed ja , ja neid saab usaldada veelgi rohkem kui venelasi , keda ta, ta küll arvas , et ta tundis , aga , aga juba see nõndanimetatud noh, ma oma ülestõusuga , ta nimetas kirjavahetuses volpäriga . ikkagi seda vene hinge mõista sakslannale on väga raske , vaatamata sellele , et sakslanna võitleb kasakaga ka Vene trooni eest kasakas Kas , eks ju , sakslanna Katariina , aga ometigi võttes vastu õigeusu , see oli sundkäik , sest et sa ei saa olla Vene keisri Peeter Kolmanda abikaasa , vastu võtmata õigeusku , tegi temast suurema õigeuskliku kui nii mõni venelane . vahetades luterlusega , täpselt sama tragöödia juhtus ju Nikolai Teise abikaasaga , kes vahetades luterluse õigeusu vastu muutus õigeusklikumaks , ortodoksaalsemaks kui enamus venelasi ja temale sai see saatuslikuks , aeg oli lihtsalt nii palju edasi läinud . nii et see on üks tahk Eesti ajaloost , üks tahk Vene impeeriumi ajaloost ja just see tahk , mis Eesti suures ajaloos üldse suureks mängib , üldse suureks mängib , sellepärast et maailma nimed on Barclay tolgi kahtlemata , eks ju , väga raske on seletada kolleegile Iirimaalt või Inglismaalt , kes see Pitka tegelikult oli , juhul kui pole tegemist George Carlil'iga , kes seda teab nägu , elab Eestis nii nee, , Kravk Karli , aga vot Barclay nimi ei vaja tutvustada , Tolli nimi ei vaja tutvustamist ja kõik need , Aleksander Esimese nõustajad ja Balti jälg , Balti jälg Eestimaal ja noh , ta on niisugune väike mugav spikker , võtad riiulist , vaatad , kes on , kes , ei ole vaja guugeldada , Vikipeediat ma ei kasutanud üldse kui raamat võib mõjuda Vikipeediat , Vikipeediat ma ei avalda . mul on jumal tänatud reprint väljaanded mm, tsaariajal ilmunud kogumikest , kus on elu lood muutmata kujul , midagi pole kaotsi läinud , need on ligi köidet ja sealt ma sain e, huvitavaid materjale , mida ma siiamaani tänapäeva autorite käsitluses ka Venemaal lugenud ei ole , võib-olla Inglismaal tegelikult , võib-olla Stanfordi ülikooli maffia jutumärkides tegeleb sellega , aga mis on minu jaoks huvitav , on see , et ma olen siin raamatu lõpus lahti kirjutanud vene õukonna tiitlid , ordenid ja üleüldse ministeeriumid ja riigiaparaadi mustvalgelt . lisandus tõesti siia raamatu . vaevalt , et see on Bruchhaussi , no ühesõnaga lihtne käeulatuses . et vot selline konspektsioon nagu mul on formaadiks kujunenud ja ta ta võib olla ka õhtune luuemine , loomulikult huvitav , vot Bellingshausen okay. , okei , aga Bellingshausen , vot mis see on , Bellingshausen , no, Bellingshausen , no ühesõnaga muidugi Bellingshausen , Bellingshausenit ta varju , eks ju , kuna väga tuntud nagu Rosenbergi admiral , aga hea on teada või Kravberg , no siin Kravberg on , millega tegeles , kuidas , eks ju , samad see baltisakslased justkui kõik teavad , aga samal ajal no hea , kui neli nime meelde tuleb ja hea , kui nende hulgas peale on paar kraivi veel toll , Karl Toll . see on siis nagu õigustus sellele raamatule , aga noh , harva juhtub nii , et läheb oma huvi kokku . kirjastused ja no loomulikult kirjastus ka ju arvestab , mida ma olen teinud ja et vot hea meel järjekordse sündinud raamatu puhul meil samuti , suur tänu sulle selle raamatu tutvustamise eest ja ootame juba huviga järgmist raamatut , et taas siia laua taha istuda ja See rääkida . mägede taha on üle antud kirjastusele juba käsikiri , Neb Aleksandr , Aleksandr Nevski väga huvitav aeg Vene ajaloos , nii ida suunal mongolid , lääne suunal orduriik , Eestimaa piiririik Novgorodiga , kus Aleksander mitu korda püstina valitses ja hiljem tema suurvürstiks olemine . nii et ma olen olnud hirmuäratavalt produktiivne ja nüüd on aeg natuke puhata ja elu kaeda , aga hea meel on mul tõesti , et raamat on juba poodides . aitäh . suur tänu sulle liituge meie Youtube'i kanaliga klikkides telli või subscribe ning selle kõrvalasuvale märguannete nupule . nõnda saate meie kanali uutest videotest kohese teavituse . püsige objektiivi lainel , tänan .